Smash is Sean O'Corn agus seo Cumann Óige Chluanaí Lonnahan seo Cumann Óige na Trina Geneva. Thomas an seo níos mó na bliana is. Ceapú mé sé coppla míú hen mar if ag forbethe Gaeilge le glór na múna agus seo cod lánach den obair tar bon agam héan agus cean na spricna is mó atágam leis an obair Óige agus an Arnáil Óige a orbert sin sa cheantar. So seo cod mhór den fásta tágam. Thomas an seo láhhain an aine seachna ihe Jordín láithne carthaí láithne sé agus an sin téimiid amach ar thuir sé an deir seachna. Ach an cean na spricna tágin na láithne amach ar number sin agus fé oscailte níos mó hinnta an aine seachna gur féidir an frasal ar réicna níos na básaí atá frasal ar Gaelscoilna. An seo I gceantar an Chluanaí tá ga Gaelscoil, ga bhanscoil le an Gaelach an tá Gaelscoil na múna agus bhanscoil an Sléibh agibh. So sin iad na daoine óga ghlacha man isteach an seo. Chomh maith le sin tá Cáil Feirste mar soldat agus tagan cos den pásaí sin agus frasal an siad sin ar chusaí forbethe dhéanamid chumid ar fáildóibh. So tá sé maith ó sin. Tá sé deagar daoine le dégraí agus sin eiliste. So tá is géirí láithne amach agus níos mó ibre dhéanú an dégraí a bhailú agus frasal orthaí fásta mar tá sé deagar níl nerd sin eisna ar fáil do géine óga a taig frasal ar Gaelscoilna. So sin cean an ruí tamid I géirí dhéanú maithíam héan go bhfuil sé tabhachtach ceannas go bhfuil an orid sin daoine ag frasal ar Gaelscoilna caiimiid féin an frasal orthú nuair a héan siad amach an scoilgad an sin. Caiimiid féin an frasal ar réic níos eile tá acu taobh muid an seomar range. Fáilte héag an Cumann Óige Chluanaí. Héag Gaelscoil na múna agus is grálam an Cumann Óige ag sugaí Bhéal am cara. Higla Yanni Allen, higla an sugarí sus na stairi agus beg achar an talavis agus beg sugarí leis an mhaig agus poil agus Bhéal. Thosaí muid an Cumann Óige hartfa ó mí má fórin sin agus fuairmuid coppla punt ó an PLB agus sin cén dóibh thosaí muid agus úsáidir muid an éid seo a Holy Trinity mar híl muid gúil seo an éid sa slánithe is tí san Eolas Chluanaí bhfuil idir na Gaelscoilna Bhanscoil Sléibh agus Gaelscoil na múna. So féimiid de gra hartfa idir fiche de trotha páistí gach seachtain so an am sé níos lú am níos mó so just brahan sé. Coppla duine rudí a Janamid ar na páistí le ar turas mar tá commórtas mór tíimí leis na Cumann Óige burda so mar fan siad a lán míniu agus a lán áige agus héag le leí éitna mór so Janamid na rudí céarna Janú mar hapla Lisburn Swimmers nó don Donald Daceball so agus leir bhfuil sé ansamú na ghlaach na páistí héag na éitna sin agus tá sí níos fearr éis nuir leann tú héag na éitna sin agus tá sé glóir scéalaigh so nó feagan daoine iad ag glóir scéalaigh chuann siad céisnáin go té sin go té bhfuil a bheith Janú so agus ó taobh na páistí seo ní té siad ag Cumann Óige ar Bhéal so tá in éid seo spás an get bhfuil cardide níos mó Janú just get bhfuil sugarí Janú trí mána céalaigh taobh muid na Gaeltaí scoile.